Sir, phung kaham. Nini oro phaimani sir, boro thangnai? Ang meeting o thangna nai tongo tabuk. Sir, kok hai khe lai thangnai sal twi swkang nini amchaini no kwcham mondol president Mohanlal Chakma, je lai thangnai sal twi swkang bini nogo joibo sar manjakmani yagulo kwrwng kwrwng amchaio no BJP bodolrok abono twiwi khorang tisalaimani je bono je muhurte khe tono romna nangnai bono hinwi khorang tisamani twiwi nwng tamo sana muchung abono twi? Naidi, ang norokno sanai. Obo ang bo bibinno channel o ba YouTube channel bibinno babe ang nukha. Ang khnakha miyaphuru sara Bidhan Sabha bibinno market o borok bikhub misil khailaikha Mohanlal Chakmano greptar ma khainai. Ebong ei je gotona jeta joibo sar ni jeta gotona ang elaka joto jaga o ani Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni jeta agriculture ni jara daityo prapto tongnai ani PU saheb obono todonto khlai tongo, 2 din ni bising report pesh khainani bai chwng sajak. Obo sompurno babe krisok rokni bagwi sar rinani bagwi o dino je jokhon Mohanlal Chakma BJP tongphuru, o dino borok sar bili bonton khailaikha, bahai khe khailaikha obo ani dekhar bishay, kintu aiphuru bo BJP o tongo. Ei sob gotona twiwi Tipra Mothani kuno dai kwrwi, ebong joto sar, joibo sar obo jete porichalona khaimani obo state agriculture ni rijakmani, obo ani ADC ni kuno kwrwi, kintu office ani ADC o aota di nungmano. Oro ang sanai borok je greptar ni dabi khlaio, kaisa kok tongo Bangla kok bai kola chure kokhono phasi hoi na. Ei sar omo hai khlai bibinno jaga go sar no damage sar hinwi borok jara krisok rok twlangya hiye bibinno jaga sote sote poribar no rijak. Tabuk bo bibinno nogo 20 bosta, 30 bosta, 40 bosta bibinno jaga go srap kwlaijak tongo. Ang sanai aswk kok bai je Mohanlal arrest wngnai obo koya, kintu sobche corruption khainai khe BJP rok se. Borok naidi kaisa gonotontro choturtho stombo, je Dongor TV ni media no porjonto borokni mondol president, borokni camera seize khlaikha, borokni upor akromon khlaikha, khud MLA phai kaisa mohila ni upor media no jebabe chor thapa rikha, oboni bai kuno ain kwrwi diba? Omo hai khe protekte elaka go bina adjustment, bina war order khlaijak, spot o kam khlaijak, chini oro proman tongo. Mohanlal Chakma no swkang ang sao arrest khaigra tong, ebong obo hai khe koijon BJP no arrest khairwnai, obo chwngbo jehetu borok sao gonotontro, jotoni bagwi odhikar tongo, chwngbo nainai obo borokni bwswk tamo. Obo miya kaisa borok social media o ba news o ang naikha, kita tamjani news o ang naikha, je jodio khub oboni bepar, chinta bepar hin sago kaisa BJP ni neta, jodio BJP o tongkha hinkhe Mohanlal ni o durniti phaiglak khamu. Tini Tipra Motha phaimani oporad bai je onek somoyo media, onek channel o je agriculture officer saka 58 bosta oro joibo sar manjago. Jara public, jara oro kiring khenai ba BJP ni koyekjon neta rok saka oro 20-30 bosta. 20-30 bosta, abo 20-30 bosta, 5-6 bosta bisingo ek ekta bosta go nini 5 bag, 6 packet phano tongmano. Obo suto suto kaisa packet. Tai aswk kok bai phasi wngjanai kuno obo kwrwi. Ang tini sanai Bharat borsho theke suru khlai Tripura gwnangwi sara development ni kan, sorkar ni kan, lokho lokho taka durniti khlai somosto je borok lute pute chai pai ri tongkha, oboni bai kuno bichar kwrwi. Ang tini poriskar sanai, borokni oro tongkhe tini Mohanlal Chakma durniti wngya khamung po. Tipra Motha phaise tini sar kelenkari wngo. Omo hai khlaiye sara Tripura rajyo borokni borok rok tini krisok rokni manwi theke suru khlai bana joibo sar se sago borok. Ani oro aro totho tongo. Jara krisok ya rok borok power tiller twlang thango. Jara krisok, krisok rokno chwng krisok kwrwi khe chwng mai mwchaya. Krisok wngkha chini jekunu neta montri public ni wngkha jibon. Krisok wngkha chini bondhu. Sei krisok rokno bonchito khlaiye borok. Nini water pump theke suru khlai krisok rokni bibinno material samogri, power tiller, winder je krisok ya borok rokno rikha. Kintu krisok rok bonchito. Obono sara elakani borok krisok rok sio. Ang sio borok jotoi misil khaito, jotoi protibad khaito, obo kokhono sangbidhano ba Bharat borshoni obogo kuno obo kwrwi. Borok omanobik babe je ekta borok sob jaga tini samajik, jati, dhormo porjonto borok rajniti khlaiye, borokni rajniti ni phaida tisanani bagwi je kobor wng tongkha borok. Sara Bidhan Sabha BJP kwrwi kha. Emonki o elakani bidhayok porjonto, ani upor porjonto bektigoto akromon, family ni matter, kintu rajniti o kuno ekta public representative keboni bektigoto babe family matter no kok sami. Oboni bai saka BJP rok kobor wngkha, BJP rok chwngkha tabuk chwng phainai ADC nirbachon, phainai Bidhan Sabha nirbachon o borokni wansa kok bai sanai kwlai payer mati soiria gese agami dino boni poristiti hamya ebong agami dino public bichar bisleshon khlainai sara Bidhan Sabha ni borok tini borokno chi chi hin tongo. Sara Bidhan Sabha ni borok. Omo hai khlai kokhono gonotontro ni obo ya, borok BJP party ogonotantrik party. Norok kaham khe sio. Borok Bharat borshoni sangbidhan no bisas khlaiya, jatiyo potaka no maniya, borok sadinota songrami khlai phano chini koto Khudiram Bosu theke suru khlai boro boro neta chini desh premik jara bolidan rijak obono porjonto borok oswikar khlaio, jar nam Bharatiya Janata Party. Kaje ei Bharatiya Janata Party agami dino Tripura rajyoni utkhat wngnai, Tripura rajyo sobse party kotor Tipra Motha wngnai, obo nischit. O patimano twiwi Tipra Motha bodolni bwkhak yasi surino khilsawi tongo. Tabuk norokni bodolni bwkhak twi le bwswk jora twi effect wngwi mano? Chini dolo kuno effect kwrwi, ang poilano saka. Mohanlal Chakmani nogo sar manjakmani, obo BJP phaiwi sar manjakmani ya. Totkalin Shambhulalni netrite se o sar bo kelenkari wngo, ani agriculture office bo kelenkari wngo, somosto block kelenkari wngnai BJP ni period o. Mohanlal Chakma ani oro tabuk matro 1 mas se otikrom wngya kho, 1 mas se kaya kho. 1 mas kaya bwswng oro Mohanlal Chakma kuno din oro ani oro kelenkari khlaimya. Mohanlal Chakmani kuno sorkari post kwrwi, Mohanlal Chakmani tabuk bo kuno party o post kwrwi. Yes, kintu bo BJP yakai Tipra Motha phaikha, ang bono khabai khubai accept khlaijak. Bo samung kaham tangwi tongo, ang bono 100 bar accept khlainai elaka MDC hisabe ebong party ni 49 samloni president hisabe bini dai ang naijaknai dorkar. Kaje Mohanlalni somosto bisoi twiwi ang todonto khlai tongo. Mohanlalni oro kuno golti kwrwi. Omo hai khlai sar bibinno jaga lajak tongo. O sar kisa bai Mohanlalno greptarni dabi ebong police arrest khaijaknai kuno obo kwrwi. Jodio Mohanlalno arrest khaikha hinkhe prottekti BC ni jara sadharon neta theke siki adli neta theke suru khlai bidhayok porjonto bini war order wngjak, estimate wngjak, spot o kam wngya, obo ani oro totho tongo. Totho bai se kok sanai. Ei totho sara ang kuno jaga kok saya ebong agami dino ainnoto babe, sangbidhanik babe, gonotantrik poddotite chwngbo moidano akhonani prostut wngwi tongo. Mohanlal Chakma ani dolo phaijak, Mohanlal Chakma kuno durniti kwrwi, Mohanlal Chakma sacha ebong kaisa kok sanai borokni dolo tongkhai poriskar, ani dolo phaikhai moila obo koya. Obo koya. Oboni bai sompurno ang nai tongo. Ang Tipra Mothani bubagra ano o Bidhan Sabha daityo rijak ebong elakani 5 nong ADC ni MDC hisabe prosason theke suru khlai doliyo, doliyo theke suru khlai ani party kormi rokno ang nai tongo ebong agami dino sabtam khlai ang nai tongo ebong ani party ang naiya, ani party ni borok rok ani dolo bubagrano hamjai phainai rokno kaisa bipod wngthok, bini somosya wngthok, somosto daibar ang najak, ang nai tongo obo. Hambai. Hambai sir, nini jora kesa ni bisingo bo jora rimani bagwi. Hambai.